Om Swastiastu. Titiang saking SMA Negeri 1 Penebel, pesengan titiang Ni Putu Ayu Elisa Putri. Titiang perwakilan kelas 11 MIPA 2. Sané mangkin, titiang jagi nyatuang satua Bali sané mamurda I Bawang tekén I Kesuna. Ada katuturan satua I Bawang tekén I Kesuna. Kacerita, ada anak makurenan ngelah pianak dadua luh-luh. Pianakné ané kelihan madan I Bawang, pianakné ané cenikan madan I Kesuna. Akuren koné ngoyong di désa, sawai-wai gegaénané tuah magaé di umané. I Bawang tekén I Kesuna matungkesan pisan koné bikasné. I Bawang anakné jemet magaé tur demen nulungin ramané. Dueg masih ia ngraos, sing taén ia ngraos ané jelé-jelé. Jemet mlajahang raga, mlajahang saluiring geginan dadi tugasné dadi anak luh. Marengin méméné magarepan di paon, matanding canang, miwah sané lianan. Malénan pesan ngajak adinné I Kesuna. I Kesuna anakné bobat, males magaé, demen pesan mapisuna. Kacerita, méméné lakar luas ka peken. Tundéna pianakné nuunin padi, laut nyemuh, tur nebuk kanti apragat. Disubané I Bawang nuunang padi, tundéna I Kesuna nyemuh padi, kéné raosné. "Jemuh naé padiné, I Kesuna." Masaut I Kesuna, "Jemuh ja malu, nyanan icang ja nebuk." Suba tuh padiné agia jani, lakar nebuk padi, ngraos I Bawang tekén adiné. "Ih Kesuna, né suba tuh jani padiné, dong énggalang jani tebuk." Masaut buin I Kesuna, "Nah, tebuk ja malu, nyanan icang ja nglesung." Suba suud nebuk, buin I Kesuna tundéna. Masaut I Kesuna, "Nah, lesung ja. Nyanan icang ja ané ngindangang." Kacerita, kanti kenyel suba I Bawang nuunin adinné, nanging tusing pesan ada kalaksanayang. Sedek dina anu, I Bawang mara suud nglesung padi, laut kal kayeh. I Kesuna mapan nawang mémén tekén teka uli peken. Uap awakné né baan uap, apang nyak cara anakné suud nebuk padi. Teka jani mémén uli peken, tengkejut nepukin I Kesuna, jengis, ngorahang I Bawang tusing pesan nyak magarepan. "Ih, Mé, pocong mémé ngelah pianak buka I Bawang, buka I Kesuna. Sing nyak ia nulungin tiang magarepan. Tondén suud nebuk, suba kaléné icang kayeh. Ada pesan ia baang gagapan, yén teka uli kayeh, ja siam nak sebané anget." Saja gedeg basang méméné, tur ngaé ia anget. Mara teka I Bawang kayeh, ja siam bané anget. Maduluran munyiné kasar-kasar. Nundung I Bawang apanga magedi uli jumahné. I Bawang laut magedi sambilanga ngeling sisigan. Disubané ngutang umah, ngurang-ngurang lampah, tusing karuan pajalané. Kanti lantas teked di sisi tukadé, makeneh ia nganyudang awakné. Ditu koné ia kedis cerita, matemu ajak I Bawang. Raos I Bawang, "Wih, iba kedis cerucuk. Apa koné pangenan mawaké urip idup? Waké sing nu ngelah nyama braya. Yén tuah iba lega, amah suba waké. Énggalang cang mati." Kéto I Bawang buin nglanturang sambilanga magending. "Cucu kuning Jlalongan, dong gotol tetenas tiangé." Ia saja kota. Sirah i bawangé bani cucuk, saget bek koné misi soroh bunga emas. Apa kadén? Demen atiné i bawang, buin ia magending. Cuk, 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 kuning celalongan. Dong gotol kuping kanan. Saja kota kuping i bawangé. Saget makaduang akéh koné misi bunga emas. Buin i bawang magending. Cuk, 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 kuning celalongan. Dong gotol bawang kainé. Saja kota bawang i bawangé bani cucuk. Saget misi koné cucuk kuning celalongan. Dong gotol di pada tendas kainé. Tong. Saja kota sirah i bawang bani cucuk. Saget bek koné misi soroh bunga emas lan kalung emas. Kéto selanturnyané, i mangun misi gelang emas. Drijiné tetelu kiwa tengen misi bungkung emas. Maimbun kamen sutra, sandal tinjil, muah baju kain brokat ané luih pisan. Beliu ia batu payatan. Kisik-kisik i bawang ngojog ka umah danokné. Tusing ia taén mulih ka umah ramané. Kacerita jani, I Kesuna nuju ka peken mablanja. Matemu ia ngajak embokné, ané mapanganggo melah-melah. Laut ia nakonang, dija maan panganggo buka kéto. Disubané ia matakon kén bawang, ada pesan ia ngelah panganggo muah pepayasan ané bungah buka ané gelahang ban bawang. Sawiréh buka kéto, ditu I Kesuna ngorahang méméné. Ongkon ngidih ukudané, apang kanti babak belur. Ih, mémé, icang dot pesan ngelah pepayasan cara i bawang. Jani énggalang siang titiang bang yang anget. Titik tur tundung icang, apang cara i bawang. Icang lakar ngutang awak, apang ketemu ajak kedis cerucuk. Lakar ngidih mas-masan tiang. Sawiréh patut momo kenehné ngajak méméné. Saja ia kasihan ban anget. Laut katitik tur tundung, apang énggal gedé uli jumahné. Subané katitik, lantas ia ngeling sengo-sengo nuju ka tukadé apang ketemu ngajak i kedis cerucuk kuning. Sasubané ketemu, ngomong I Kesuna, "Wih, iba cerucuk kuning, waké dot masih ngelah pepayasan cara i bawang, énggalang totot waké." Mara kéto pangidih Kesunané, lantas cerucuk kuning ngotol ukudan i Kesunané, nanging sing ja isin mas-masan. Terkejut, tur jerit-jerit I Kesuna. Sawiréh sasubané kecodot ban i cerucuk kuning, magenepan isin awakné, soroh gumatat-gumatit. Ané menyeramkan. Ada lelipi, ada lelintah, ada teledu, ada tabuan, ada kalajengking, miwah sané lain-lain. Ngelaib ia jerit-jerit mulihné. Mara lakar macelep ka umahné. Suba I Kesuna kecodot ban lelipi. Inggih, élingang pisan, nénten dados raga mabuat jelék tekén orang lain. Jelé gaé, jelé tepuk, melah gaé, sinah melah tepuk. Inggih, kirang langkung titiang nunas sinampura, titiang tutup, mangkin anggén parama santi. Om Santi, Santi, Santi.